Zogam ah om lai ing. Ina Israel gam panin ah, Jonathan, Levia minam ka hi ci. Tua pa in pen bel ei Zomite pen, khamtung mite pen Israel minam a mang ci a, ci a tualpi, Aizawl lammual ngei ah nakpi takah cawniana khat hong nei mawk ai ve. Tua pen mangngilh mawk ing. Tua lai-in ah a gen thu khat ahi ka sak mahmah khat. Zomite pen bang hangin ah tua bang ci thei ka hiam cih leh, ko i tuatna pan ah 80 ah 80, 100 ah 80 kip hi ci-in ah, kong pom uh hi ci mawk ai ve. Tua pen ei Zomite in i pom le pom loh, a thunung lam bek tel nawn keng, thei keng in ah. Tua lai-a va pai kha ci ciat in ah, va ngai ngiat ing keimah ngei in mate. Tua lai-in ah a thugen lak ah Zomite pen hih vaigam, Kawlgam, Sengam, i kim i pam gam khempeuh pen milim bia vive hi napi in, mual lak ken lak a teng hi Zomi hi themcik khat ten Pasian na nei kha zenzen pen, tua pen Topan a mite hong nusia ngei lo a, Mangkang gam hua gam napi pek pan a eite kiangah Pasian thugen ding hong puak teitei in ah, a tua hong gen ciangah zong Jesu na om un ci-in um pah ci zen mawk ai ve. Tua pen i lungsim sungah a tam Pasian ngaihna a om pen tua a tette khat lakah khat hi ci mawk ai ve. Tua pen tuni dong ciang ka lungsimah ka mangngilh mawk hi na. Tuna eite pen i, ahi ka sak veve danah Pasian pen it ngiat i ve. A zu nene khat zong biakinn pen zuan tentan mah ve. Pasian thu, Pasian mi ahihna le kihta veve. Tua bangin ah, i Zomite i lungsimah Pasian itna pen teng mahmah hi. Tua ciang Pasian phatna la i sak ciang zong khawl thei peuhmah lo. Sa, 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 sa nuam. Minam dang ah tua bang om peuhmah lo. Ina, Zomite hampha lua hang. Pasian i it manin hampha hang. Zomite hampha hang cih khat vei na i vekin awng ni. Halleluiah. Zomite hampha hang. Amen. Lungdam huai hi, tuna, i Zomite, cika bangci dan in ah Zomi Nam Ni hong kipanto hiam cih hong gen dingin ah Pa Piangpi lungdamna tawh, khutbetna tawh a sam hi ni. A 67 veina gual hong zawhpih in ah, 68 veina sungah Mangkaih i biak Pasian min ka phat masa hi. Amen. Hih Zo, tuni-in ah kong gen ding thu-in ah Zomi Nam Ni piankhiatna cih thulu hi. Hih Zomi Nam Ni piankhiatna cih pen kei zong kan man khol lo in ah, tam kan man lo in ah, ka theih sunsun tawm ka kan man sunsun teng gen ka ding hi. Tua leh hih bangin thugen theih nang, thugen theih khuan hong pia makaite tungah zong lungdamna ka ko masa hi. Minam khangtote in ah minam nei ciat uh hi ci. Nambat khatna in, ei Zomite zong minam khangto khat hi in ah, i hamphatna Pasian thupha sang in ah minam ni cih bang kinei hi. Hih minam ni hong piankhiatna pen, nidang lai in ah 1886 kum in ah Kawlgam pen Mangkangte in ngukkhia in ah, hong uk in ah, ukpi ukna kizui in ah, tua leh Kawl kumpite in ah, Mangkangte in ah Kawl kumpite hong uksak. Ei mualtung mite pen nidang in ci leng, Kachin, Kayin, Shan cih bang, Kawl cih bang, Chin cih bang, ei Zomite pen ei le ei a ki-uk hi in ah, tua bangin Mangkangte in hong uk ciangin ah Kawl kumpi hong uk tosak in ah, ei le ei ki-ukna tua panin ah a kikhahsuah hi ta hi. In tua khit ciangin ah ukpi ukna mah hong zomtosak lai uh hi. Tua pan ukpi ukna kizomto in ah siahtung siahphei cih bang, tuhtha khautha cih bang, innliang gamliang cih bang, ukpite tungah kipia in ah, tuate pen bang na ci uh hiam cih leh siah le kaih na ci uh hi. Kawl kumpite in ah Mangkangte tung panin ah suahtakna a ngah theih nadingin ah hong vaihawm uh in ah, ei mualtung mi kipawlna, ei bang khat, ei taiyintate kipawlna makai teng thu kikum in ah Panglong khua thu kikupna na nei uh in ah, Kawl kumpi tang dingin ah Bogyoke Aung San Kah, Zomite tang dingin ah Saizang Ukpi, Pu Ukpi, Lun Mung le Khalkha Ukpi Pu Khoi Mangte na kah uh hi. Mikangte tung panin ah suahtakna ngetkhop ding thukim lo phamawh in ah na bawl uh a, 1947 February 12 ni in ah Panglong thukimna na nei uh hi. Panglong thukimna nei in ah letmat na thu uh hi. Tua ni Kawlgam bup kipawl ni ci-in ah Union Day kici hi. Tua ni a kipan Kawlte khut sung ah a ki-ap hi in ah, Kawlte ukna sungah ei taiyintate a ki-om hi. Hi in ah Panglong thukimna tawh kizui in ah 1947 kum mah in ah Zogam lutang ding kiteel a, Pu Vum Tum Mang le Pu Vum Khua Hau te in ah ngah uh hi. Pu Vum Khua Hau pen Foreign Ministry ah a sep ciangin ah Captain Mang Tung Nung in ngah hi. 1948 January ni 4 ni in ah Kawlgam buppi suahtakna kingah hi. Ki-ukna lai, ukpi ki-ukna zong laih ding kisam ta hi. Ki-ukna thak vaihawm dingin ah 1948 February 19 panin ah meeting na, gambup kipawlna kikaikhawm in ah, makaite kikaikhawm in ah, palai bekbek mimal 5000 bang pha hi ci. Pu Vum Tum Mang Mindat, Pu Captain Mang Tung Nung Tedim le Pu Lian Thum Khalkha te, hih teng in ah thu kikupna na makai uh hi. 1948 mah in ah February 20 ni-in ukpi ki-ukna tawh khantohna a om loh zia, ukpi ki-ukna tawh khantohna a om loh zia kikupnapi nei in ah, Tedim panin palai Thang Za Khai in ah, Tedim panin palai Thang Za Khai, Tuithang in thusunna nei a, Pu Sum Mang Falam le U Tan Mawng Kanpetlet te in ah thukimpihna, panpihna nasia takin na nei uh hi. Tua lai in ah ukpi ukna a deih le a deih lo ci-in ah amau thu kikum teng pen a tu le a ding ci-in ah khensatna, a deihte tu ding, a deih lote ding ding ci bangin ah khensatna nei un ah, mi a tu le ding tua bangin omsak in ah, kineihsak in ah, mi ukpi ukna a deih pen mi 4000 val bang pha in ah, ukpi ukna a deih nawn lo mi 4000 val bang pha in ah, a deih lai pen mi 20 kim khawng bek na pha hi. Tua ahih manin ah, hih ukpi ukna tawh kisai in ah zat nawn lo ding, ukpi ukna panin ah suahtak theih nading in ah, thukimna, a tamzaw thukimna tawh kipsak in ah, February 1948, February 20 ni pan kipan Zogam ah ukpi ki-ukna bei in ah democracy ukna tawh a kipan to pah zong ahi hi. Hih ukpi ki-ukna panin ah i suakta in ah, tua i suahtak ni pen Zomi Nam Ni ci-in ah kiciamteh in ah, Pu Thang Za Kai i thusunna dan in ah, siah le kaih pan, nautang suahna pan ci ahi zongin ah, vaihawmna sutkhia zo hi cih kiciamteh hi. Tua in ah, tua Zomite pen, hih Zomi Nam Ni hong piankhiat theihna pen 1948 panin ah, ei ukpi ukna pan ah i suahtak ni, February 20 ni pen Zomi Nam Ni hi ci-in ah kiciamteh in ah, Mindat khuapi ah zong nasia takin ah na kibawl ngei in ah, ei kumpipa i thukimpihna lai zong na kisimkhia in ah, ei Zogam bup khempeuh Mindat khuapi ah na nei ngei uh hi ci. Tuna teng kei theih bang teng le kei ka simkhak bang teng hong genkhia hi. Lungdam. Lungdam huai hi. Tua zah zong kei bang a thei nai lo hi in ah, tua zah thu kaikhawm a hong genkhia Pa Piangpi tungah zong lungdam mahmah hang. Tu-in ah Tang Piang San tung panin ah Zodam Tui cih la tawh i minam ni pahtawina nei ding hi, khut beng a ni. Ka Zogam leitang le kia bang zunzun in zailan lo lo ning e. Nuntak lai a bualin singdang gam ka zin zong vai bang hong ciah ning maw, min hong tawisang ning e. Itna gam, siangte a luanna gam, khualvak a limla Zomi lenna. Zokhia nu le tangpalten zaila awi, singdang gam e, lo ding sian siam e. Zogam le Zomite a khanto nadingin pumpi khuakul sisan khitui luang e. Zogam aw na mi le Zomi aw na gam lei, kia bang kizun tua in thasan ciat ni guai aw. Itna gam tu siangte a luanna gam, khualvak a limla Zomi lenna. Zolia nu le tangpalten zaila awi, singdang gam e, lo ding sian siam. Ka mite hong khual lo, hong don lo ci ken ngai. Meiphung dang suan kei leng, singdang khuai bang hang pen. Itna damtui siangte a luanna gam, mualva lianna Zomi lenna. Zomi a nu le tangpal ten zaila aw, singdang gam e, lo ding siangsiang e. Itna damtui siangte a luanna gam, mualva na Zomi lenna. Zomi a nu le tangpal ten zaila aw, singdang gam e, lo ding siangsiang e. Singdang gam e, lo ding siangsiang e. Amen. An a la a sa thei semsem ding in i Topa in thupha piaksak ta hen. Amen. Tawmkhat dena ka thugen Zomite, Pasian tel minam i hihna le a lamdang minam khat i hihna, i angtanna tawmkhat, ya i unaute siamute khawng hi zong, Sia La Thinte zong, pau thei lo om ahih ciang Kawlpau tawh tawmin gen nuam ing. ဆရာသမားတွေလည်း အတူပါရှိတာဖြစ်တဲ့အတွက် ချင်းလူမျိုးများတွေရဲ့ ထူးခြားချက်ပေါ့နော်။ တခြားလူမျိုးတွေက ချင်းလူမျိုးများတွေကို ဘယ်လိုမြင်လဲဆိုတဲ့အထဲမှာ ချင်းလူမျိုးများတွေက ဖြစ်ပါတယ်။ 80 ရာခိုင်နှုန်းဟာ ဘုရားအမျိုးတွေဖြစ်တယ်ဆိုတာ သူက သက်သေပြပြီး ထောက်ထားပြီးတော့မှ ပြောသွားတာဖြစ်ပါတယ်။ အခုဒီနေ့ ကျွန်မပြောပြတာကတော့ တကယ်လည်းဟုတ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အရာ ကျွန်မမြင်တွေ့တဲ့ဟာဖြစ်ပါတယ်။ တောင်ပေါ်မှာ ကျောက်ကြားထဲမှာနေပြီးတော့မှနော် တည်းခိုပြီးမှ ဘေးပတ်ဝန်းကျင်တွေရဲ့ ယုံကြည်ကိုးကွယ်မှုကို မကူးသွားဘဲနဲ့ ဘုရားသခင်က သန့်ရှင်းစေပြီးမှ တနေ့ကျ ယေရှုခရစ်တော် ကယ်တင်ခြင်းတရား ရောက်လာတဲ့အခါမှာ အဲ့ဒါကိုကျတော့ လွယ်လွယ်ကူကူနဲ့ လက်ခံယုံကြည်တယ်။ ဘုရားရွေးချယ်တဲ့မျိုးနွယ်ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မို့ ချင်းလူမျိုးများတွေဟာ ဘုရားရွေးချယ်တဲ့လူမျိုးဆိုပြီး ကိုယ့်ကိုယ်ကို ယုံကြည်လက်ခံမှု အပြည့်အဝရှိတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို အနည်းငယ် ပြောပြချင်တာဖြစ်ပါတယ်။ Tuna, Nu Niang Bawi kiang panin ah, hong palsak aw cih phatna la ngai kik ni. Khut beng ma tawh muak ni. Lungkituak a Topa hong palsak aw ci-a thum khawm leng Topa in ei sungah na sem lo ci. Ka lungtang ah hih bang hang hiam? Bang hang a hih la hong deih ka hiam cih leh, nung Malaysia siapa hong pai lai sung teng takin, Lai Siangtho pen pongman a ka sim hi na, tua sungah pen bangci ding a, tangthu ci ni, Lai Siangtho tangthute sim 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 hi na. Tua sungah Topan ka sungah bang gen hiam cih leh, Israel minam a cihte pen ei mi, ei Zomite ngiat ahihna ka sungah a vek a hong lut gai e. Tua ciangah i pupate ngeina, i bilvana kipan a ning a tawng a tua khempeuh pen tua Israel sal, Israelte sal a suah lai a, a lekhana khempeuh Topa nong musak in a, kei zong ka lawmpa kiangah zan ka sim a, ka theih hun hun a tua bang a gen in a, aw Israel, ei zong Israel minam khat i hihna tuni a, Nu Niang hong gen teng tawh ka lungtang ah tua ka sim khak lai a ka thangahna teng tua hong gen nuam ing. I vekin sa khawm zezen ni. Amen. Oh my God. ciang bel lungsim hong zen zo in ah, i Zomite la siam nam i hih lam phawk thaksak mahmah ing. Amen. ချင်းလူမျိုးတွေဟာ သီချင်း အဆိုကောင်းတဲ့ လူမျိုးနွယ်အဖြစ် သတ်မှတ်ပါတယ်။ တကယ်ဟုတ်လားလို့ စဉ်းစားမိတယ်။ ဒါပေမဲ့ မပြောမဆိုနဲ့ အေးအေးဆေးဆေးနေတဲ့ ညံပွေးတယောက် သီချင်းထွက်ဆိုလာတဲ့အခါမှာ တကယ်ပဲ နှလုံးသားထဲမှာ အို ချင်းလူမျိုးတွေက တကယ်ပဲ ချီးမွမ်းခြင်းထဲမှာ ဘုရားပေးတဲ့ ဘိသိက်ရှိပါလားဆိုတာ ပြန်လည်သတိရစေတယ်။ ဟာလေလုယာ။ Tua-in ah lungdam kohna Pa Tuang Pu tung pan a ngai hi ni. Khut bengna tawh muang ni. Hello. Ka lungdam mahmah. Bang hang hiam lungdam hiam cih leh Pasian in Zomite thupha hong pia takpi in ah, a 68 veina Pasian in cidam takin dawn theih khuan hong pia ahih ciangin a masa in Pasian tungah lungdam thu ko masa hi. Tua khit ciangin ah bang thu gen ka cih leh lungdamna thu mah gen ding hi. Bang hang lungdam ka hiam cih leh hih Zomi nam ei Pasian in thupha hong pia takpi lam bang hang tel a thei ka hiam cih leh tua mah, tua i Pasian phat dan le Pasian i biak dante ka muh tak ciangin ah i theih loh khinkhian ah la siam vive na hi a. Amen. La siam vive le Pasian lamah Pasian a phawk vive, Pasian a phat thei vive, lungsim tak tawh a phat thei vive ahih lam tel ka hih ciang, tua zong ei mimal khat ciat ah lungdam thu ko lai ing. Tua khit ciangin ah ei hih Zomi nam pawi zong bawl ding bawl lo ding cih tamzaw pen bawl lo dingah ka ki-upmawh uh ei ve. Kong uh makai teng ka ki-up uh ciangin ah nungkal in ah zong ni, nungkal sani khawng zong tihcia nai lo. Kitel nai lo, bawl ding bawl lo ding cih kitel nai lo in ah. Ahi hangin ah, ya khangnote en le amau na lawp mahmah e. La khawng na sin kei in ah, Zomi la, Zomi a ding ah a hoih theihna amau vai la, la khawng na sin kei. Tuate khawng ka muh ciang kei tha ngah kik zel in ah, ko makai teng kikum zel in ah, bang ci leng senpi pen diam, bangmah om lo lakpa Pasian in hong lam thei ciang bang ci leng senpi pen diam ci makai teng tawh kikum zel in ah, tua leh a hi thei bangbang pen in leh a hoih penpen dia vaihawm ni ci in ah, zani ciang kikum. Senpi lian pan bawl taktak ding a, yang la sin pen la sin cin kin. Ko ka bawl ding uh pen makai teng a kikum ciang zani ciang kisenpi pan e. Tua dan khawng hi in ah, a hiang tua bang pipi mah in ah, vai teng hi dan ah senpi ngawp le kitangsam sum le pai zong in ah, nek tui nawn ding ahi zong, pawl i tengah vai sep ding khempeuh ahi zong, panpi ahi zong, an nek ding huan ding ahi zong, panpi mimal khat ciat in Topa'n lungdam thu, Topa'n Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tua bek lo, hih ei Zomi pen bang ci dia, mi tampi tak ten Zomi nam pawi bawl hi, zu le sa tawh bawl zong tampi om, kibang lo i bawl dan maw. Zomi nam pawi ci in ah, ei zu le sa tawh bawl het lo a Pasian phatna tawh a masa in bawl masa ciang tua zong lungdam lai. Tua khit ciangin ah hih Zomi, a masa Zomi sungah zong Pasian nasem, ei Pasian thupha sang cih ka telna, Zomi sungah Pasian nasem, Zo Kawlpau ahi zong, Zopau ahi zong, bang Paupau, Mangpau ahi zong tuamtuam ah, mi nam, mi gam dang tuamtuam ah sia nasem tampi tak om, tua zong tampi tak ka telna le ka sakna tam semsem ciangin ah, tua zong Pasian thupha i san lam kitel semsem ing. Tua khit ciangin ah kong gen nop lai ah, tua mah, tua tawh kizom in ah, hih tengah pawl, ei Zomi nam pawi ci in ah hong pha hi, Sia Mute Gel zong lamdang, lungdam takin ah Pasian tungah lungdam ko lai. Tua khit ciangin ah bang ci dai, set van ei zong lasak nang panpih tuamtuam mimal khat ciat neu pen pa lian pen dong ah lungdam dong ko hi. Tua khit ciang kong gen thuah lai ding in ah, hih Zomi sungah ei hih Thai gam a om nong kumai bawl dan ahi le zong, Pasian nasem Zomite maw, a tam ahi zong a tawm ahi zong ci in ah ka piak uh hong pai limlim, ka piak uh nong kum a Sia Khual le Sia Khai lai a hawm a hawm lo man teng tel na ngai na lai hawm sak e. Tua pia in ah tu kum bang ci ti sum ding la om men lo ci in ah, kikup tua makai teng tawh kikum in ah, ahi thei bang omsak mai ni, i Pasian nasep, Pasian in thupha piakna mah i ciangin ah, amau Zomi nasem a tai kawikawi a vak kawikawi a Pasian hoihna tangko kawikawi a ciang, Ahi thei a, a pek khat pek ngei zong piak sawm ni ci. Makai teng tawh kikup uh ciang, tuni ei Zomi sungah nasem, Pasian nasem Sia Pau bek om ahih ciang, ama Pasian nasem ka hih ciang, ama bangci dia Pasian nasem, Pasian sathau nih ci pak mai ni. Tua lo bel Pasian nasem tuamtuam ei zong tampi tak om hang in ah, ama makaipi pen, au taltak pen ci mai ni. Tua sang ding in ah sam pah ni la, a pia ding in ah U Tung Dai Tung cial pah ni. Amau Pasian thu mi mai-ah zum tak le mai lai, khatvei ciang zum mahmah ding, khatvei ciang ka sang ding, a hiang lei ci le sa tawh ciang ah zumna tam mahmah ding, a hiang vantung amau thupha ngah ding tampi tak om cih mittang tawh kimu a, ngaihsutna Lai Siangtho tawh kisuh leng kitel mahmah ciang Pasian na sepsak ahi Sia Pau tungtawn ah Pasian in thupha hong piaksak lai ta hen. Tua teng tawh lungdam thu hong ko ding hi. Lungdam. Mahmah ve hang aw. Zomi Nam Ni bawl theih nadingah zani-ah kikum in ah tuni Zomi Nam Ni bawl theihna thu piang ziau. Halleluiah. Tua pen i thu kituakna hang ahi ve. Zomite a ki-it lo i bat hang ki-it mahmah in ah i minam ni zong kiliansak in ah i ki-itna pen kilangsak nuam lo se in ah a hiang pen hong kul mahmah ciang pen bel kipawl lingling in ah kihuh lingling Zomite hi hang hampha kisa mahmah ing. Tua ciang in ah khat ah a gen nop khat ah Zomite hi Pasian phat ding ngiat in Topa koih minam i hihnate pen a lamdang ka sak mahmah. Mizo gam ah na minthang mahmah in ah lasiampa khat in ah la phuak phuak, la phuak phuak in ah, tua hun lai khawng in ah Pasian phatna thei nai lo maw? A zawl la khawng a tuamtuam mah in ah phuak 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 in ah i Lusei gam ahi zong, i Kawl gam ahi zong, zan thapai lasak pen haksa kisa ngiat lo in ah, tua meino tawh a man kisa ziauziau le lasak pen nuam i sak lam hi in ah, tua la phuak pa in ah la phuak phuak in ah mi khangthakte phuak ding om nawn kei teh ci in ah amah den lup ding in ah kikum in ah zong va lum ngei mah uh hi. Si dektak cih ciangin ah tun a si ding hi ta teh la phuak nawn lo ding ci in ah na lungsim na khentat ta hiam ci. Ka sih ding thu phuak nai ning ci.